head televaatajad, oleme Tallinna lähistel Rae vallas, kus asub perekond Lõhmuste kodu. Ja meie lähmegi uurima, kuidas näeb välja nende üks suvepäev. Hallo! Hei! Meile kallistad? No, tšau! No, mis mõtled? Midagi, Dagmar rajab mind taga. Nii, mingi keika või? Meil on keika, jah. Meil tuleb Ivolinna tuur. So, mis nii muidu et, siis? Proovime siia maani seda tuuri. Villu, kuule, no, mina ütlen Villu, teised visitlevad sulle Vilgats, mõned ütlevad Kaire. Mõni ütleb ka Kaire Vilgats Lõhmus. Ma just täna Dagmariga rääkisin ja siis ütlesin, et ma lähen Villu juurde. Siis ta küsis, millise Villu juurde? Siis ma ütlesin, mitut Villut sa tead. Lähme edasi või? Lähme edasi, jah. Vilge maist, jah. Miks? Ma ei tea. Teete seal stuudios ka praegu midagi või? Praegu väga ei tee. Sa tegeled millegi konkreetsega praegu? Tema muidugi tegeleb. Ma teen palju asju. Ma kodustan nüüd suvel ikka täitsa vähe. Ma panin kodus stuudio kinni. Saaks puhata kodus. Aga kus sa teed siis? Erinevates kohtadest. Ma olen sõltuvalt bändist ja soovidest ja linnaallis olen teinud. Ja Kaire käis siin raadios mingit koori salvestamas ja mingit saladuslikku koori. Nimesid nimetaga, mis tuli Nukkuteatri koor. Aga on mingi vahe ka kodus stuudios tegemisel või mõnes muus stuudios? On vahe, et kuulsid ei kuulsin küll, aga take two. Vaata, mis siin toimub. Alfred soovis ostata. Võimalik küsimust kuulda. Omad head ja vead muidugi. Et kodus on nagu selles mõttes hea tempo maha rahulikult. Noh, kui ütleme klienti kukil ei ole, saad ikka väga... Väga niimoodi hoolikalt paika keerata ja teha üks hea lõplik viimistusloole, aga samas stuudios on jälle omad eelised, et sinna mahub rohkem inimesi ja siis ei sega kodurahu ja nii et sõltuvalt projektist on siis. Okei, mina olen seal stuudios käinud ja ma tean, et see näeb väga uhke välja, äkki lähme vaatame üle. See ei olge minnegi. Stuudio põhimõtteliselt rajad maha võetud sellel ikkalt sõi vahelde lükkat. Saab välja kulitud. Kõikli saab alati panna. Noh, siin võib öelda, et see on nagu kergelt nagu oote režiimis või? Jah. Kuidas see on? Läks me puhkusele, jah? Okei, aga sügisel siis uue hooga jälle? Ma arvan küll. Ikka, jah. Välja ikka suure. Ma keerutan. Okei. Vilgat, sa räägi, mis sul siin toimub? Siia on ennast igasugused seemned sätinud. Tegelikult päevalilled peaks need olema. Mul vanema pani need siia. Ma aiman, et need vist olid päevalilled, sest päevalilled seemned ma ossin. Kaua see nüüd aega peaks võtma, et nendest suured päevalilled välja kasaksid? Tegelikult peaks see aasta, aga ma ei tea. Pisiksed, ma ei kujuta ette, kui kiiresti nad võhisevad. Ma pole päevalilli enne niimoodi istutanud. Mis üldse suvel veel plaanis? Või ütleme, et on mingeid kuskile minna või midagi teha? Oh, me oleme sellised spontaansed. Juu ja festival on üks kindel asi, jah, kuhu me lähme kogu perega. Et issi läheb meil sinna tööle, siis meie lähme lustima. Aga milline, ütleme nii, et milline näeb välja sinu nii-öelda suvepäev? Et sa elad mitte kesklinnas, vaid sa elad natukene linnast väljas või natuke maal või midagi sellist. Et millised on sinu päevatoimingud? Tavapäevatoimingud. Tavapäevatoimingud. Ma tegin endal tegelikult sinna maja ette ka ühe peenrakise. Käsi mullas kogu aeg. Jah, nii palju kogu aeg üle jääb. Praegu ongi nii palju vihmasadas kogu aeg järjest, et nüüd ongi sinna, lisaks sellele, et taimed on saanud jõudu, on nüüd umbruhi ka saanud jõudu. Peaks nüüd jälle lendama, päike tuli. Peaks nüüd sinna peale lendama ja sellest umbruhust kuidagi jagu saama. Villu, räägi, sa oled ju Pärnust pärit. Jaa. Pärnu ja suvise käib ju väga hästi kokku. Johannes ka. No võt.
kas äkki meenub mingisugune seik lapsepõlvest seoses suvega, seoses Pärnuga? Minu lapsepõlve suved möödusid vanema juures maal Tõhelas. Ja seal oli hästi tore. Seal oli mul üks sõbranna, kelle ma käisime ikka järve ääres. Ja hüppasime turbohunnikusse kaugust. et selline, aga nüüd kahjuks see maja meil põles maha paar suve tagasi. Et nüüd meil seda kohta ei ole kahjuks. Aga Pärnusse läheme ikka. Et suvel eriti, et kindlasti randa ju kuhu mõele. Oota, aga kui te mõlemad Pärnust päritavate, äkki olete lapsepõlves kunagi kohtunud ka seal? Ei ole? Ei ole. Mõtlesin, äkki juba varasest ajast. Mina nägin Kainet ikka esimene televiisorist kõigepealt ära. Ja siis armusid ära? Noh, päris nii kerge see ei olnud. Päris raskelt oli. Ka rasket tööd enne kui. Täna on teil plaanis minna miniloomaeda. Miks miniloomaeda? Miks mitte Tallinna loomaeda? No Tallinna loomaedas me oleme käinud. Aga tahaks teile erinevaid põnevaid loomi näida, mida saab käppida ka. No nii, oleme siin suunaga Kuristu talu miniloomaaja poole. Peaksime õige pea kohale jõudma. Ees on meil väised jänesed ja suured jänesed. Vilgats lõhmused. Vau, kui naljakas. Igasugused naljakad kanad, jah. Jah, siin on igasugused naljakad kanad, kuigi tegelikult on see paabulinde taed hoopis. Aga ma ei tea, kas paabulind tuleb meil nõuga. Aga ma usun, et me paabulinud äkki saame natuks aja pärast siit välja. Nad ema äälepõlja reageerivad kõige paremini ja tulevad ennast näitama, et seni me võime edasi vaadata, no kuskil toimetab seal ringi. Miki, kuule, on tore sõita või? Ma julged sõita. Julged sõita või? Jah. Aga sa Alfred ka julgeb sõita või? Jah. Julgeb? Ma julgeb ratsutada. Miki, kuule, kas sa oled varem ka hobusega sõitnud? Ei ole. Ei ole, jah? Esimest korda? Ei. Ei? Mitmendat korda siis? Esimest korda ikka oled. No nii, kuidas nüüd selle asjaga jääb? Tuleb vist need ponid ära võtta. Kaks tükki. Me ei oska ju nendega midagi teha. Me ei hall juhul tõesti poleks laused korra sinna kogu aeg muud kui ratsutama, aga see... Ilmselt nad tahavad süüa ja mingit kasimist ka. Et sellega vist väga hästi hakkama ei saa. Kuigi tegelikult mina olen ju maa tüdruk. Ma olen kõike seda teinud ka. Saaks hakkama küll. No läbi ammaste ja kõrgi. Logistiliselt võtta, see oleks ju hea. Nad saaks lasteaias käia näiteks nendega. Lapsed saaks lasteaias käia nendega. See on päevas. Hoiaks palju aega kukku. Kas selline võikski näha üks välja näha üks nii-öelda ideaalne suvepäev, et teha kodus esimese osa päevast võib-olla natuke tööd ja siis ülejäänud päevast veedaks koos perega kuskil vabas õhus? Kindlasti. Ja seda nii tihti ei õnnestu kahjuks. Kas sa paabulindu nägid? Ja vaad... Saba tuli! Paabuli vaata saba. Üks! No nii, nüüd selle ilusa toreda suvepäeva lõpuks on paabulind ka oma suled lahti ajanud, mida me siin pikalt ootasime. Ja väristab seal. Jah, tantsib. Aga mis seal ikka? Soovime teile omalt poolt edu ja et see suvi suva ja kirev tuleks. Oi, aitäh! Teile ka!